Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Bon bini awe na nos mesa spiritual, kaminda huntu nos lo sinta kome for di e pan ku ta duna bida, e Palabra di Dios. Mi kier a deseá bo un mainta bendishoná. Awe nos ta na dieskuater di yanüari 2015, djarason, i pa awe e título di nos devoshonal ta, Ku e forsa di mi poder. Mi kier a invitá bo pa asina nos por hasi un palabra di orashon. Nos ta yama bo danki, Señor, pasobra bo a permití ku nos por tin bida. Danki, Señor, pa e libertat ku nos por sinta huntu usando teknologia pa studia bo palabra, Señor. Masha masha danki, Señor. Papia ku nos awe meinta, nos ta pidi bo den nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Daniel, kapítulo kuater, versíkulonan bintinuebe i 30. Diesdos luna despues, e tabata kana riba dak di su palasio real na Babilonia. Rei a hiba palabra i a bisa, Esaki no ta e gran Babilonia ku ami mes a traha komo un residensia real ku e forsa di mi poder i pa e gloria di mi mahestat? Nabukodonosor tabata tin rason. For di e balkon di su palasio bo por a mira e sorto di piramida, e tèmpelnan i na wèst di e palasionan i banda di e riu Eufrates, e famoso hardinnan di e suidat ku rei a laga traha na honor di su esposanan. E hardinnan aki ta wòrdu konsiderá un di e shete maravianan di mundu antaño. Esta duele. Nabukodonosor no a siña su lès. Un aña anterior, El a risibí un di dos soño, interpretá dor di Daniel, den kual Dios ta inform'é ku pa shete aña e lo biba manera un animal salbahe. E profeta Daniel a bis'ele den e buki di Daniel kapítulo kuater, versíkulo 26 i 27, ku bo por ta sigur di bo reino solamente si bo rekonosé ku ta shelu ta goberná. P'esei, o rei, laga mi konseho ta aseptabel pa bo. Redimí awor bo pikánan dor di hasi hustisia, i di bo inikidatnan dor di mustra miserikòrdia na e pobernan. Podisé esei lo prolongá bo prosperidat. Tin algu ku nunka nos mester lubidá. Nunka nos mester lubidá ku ta Dios a hasi posibel pa tur loke nos ta òf pa tur loke nos tin. E ta e Dios proveedor, kende, sin ku nos realisá esei, a krea òf kambia sirkunstansianan. Dios a prepará nos kaminda, Dios a lanta nos interes, i Dios a habri portanan pa posibilidatnan na tempu apropiá. El a duna nos e vishon, inteligensia i fortalesa pa logra rikesa, posishon i bienestar ku nos ta gosando di dje. Ora ku e israelitanan tabata kla pa drenta e Tera Primintí despues di un éksodo largu i pisá i ku nan tabata kasi yega pa gosa di e kasnan, e kamponan, fruta i bestianan di kria den e tera kaminda tin lechi i miel na abundansia, Moises a spièrta nan den e buki di Deuteronomio kapítulo ocho versíkulo diesshete i diesocho, Si no, bo por bisa den bo kurason, Ta mi. mi poder i e forsa di mi man a gana e rikesa aki. Ma kòrda señor bo Dios, pasobra ta E ta duna bo poder pa gana rikesa. Mi kerida amiga i mi kerido amigu, kòrda ku tin un Dios den shelu. Ora ku kos ta bayendo bon, ora ku bida ta hari ku bo, ora ku bo tin éksito den trabou òf na skol, ora ku tin pas i prosperidat den bo famia, ora ku bo tin bon salú i ora ku bo ta sinti satisfecho i orguyoso di bo logronan, si bo kòrda ku tin un Dios den shelu, esaki lo trese ainda mas bendishon pa bo for di shelu. Gloria na Dios, laga nos resa. O nos bon Dios, no laga nos lubida nunka ku ta bo poder, bo forsa, ta esun ku ta duna nos tur loke nos tin i tur loke nos ta. No laga nos halsa nos mes, pero laga nos eksaltá abo Den bo gloria i den bo mahestat den shelu, den nomber di Hesus. Amen. Mi kier a desea bo un dushi dia, korda ku ta e forsa di nos Dios ta permiti nos logra tur kos. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.